Tere taas kõik YouTube'i vaatajad. Järjekordne video arvutimaailmast. Nagu te kuulda võite, siis toimub meil siin mingi eriti lärmakas värk toimub siin. Mul on 300 wattine ATX switching power supply on siin. Nagu te kuulda võite, siis toitleplokk on hull. Ja päris hullu häältab. Siit saab natuke sisse piiluda ja näha natukene sisemust. Protsessor on tavaline Intel Pentium 3. Ah, saa! Väga tore kui Intel Pentium 3, aga nii, see on 36 megabaiti mälu. Mõnusalt juhtmeid. Siis on ka üks graafikakaart, mis on arvatavasti kas 16 või 8 või 32 megabaiti, polegi täpselt kindel. Emaplaat on meil, selle nime ma hetkel ei leia. Nii, taga on meil PS2 portid, klaviatuuri ja hiire jaoks, kaks USB 1.0 printer ja kaks IO'd või siis IO'd. Porti. Nii, siin on meil siis kõik ühendused esipaneelile. Siin on selle esipaneeli skeem ka olemas täiesti, kuhu miski ühendub. Nii, ma lülitan selle välja, siis on parem. Nii, siis on meil kõvaketta või IDE 1 ja 2. Siis on meil floppy. Ja need ongi praegu need. See oli kast, mille seest oli, aga see on suhteliselt niru, nii et selle ma otsustasin välja visata. Siin on veel mõned juhtmed ja jupid maas. Natukene märk. Ja üks kõlar. Siis on meil mõned paneelid, mis katavad ära. See on meil helikaart. Ja sellel on isegi SP diff out. Huvitav, huvitav. Polegi näinud graafik või helikaarti, millel oleks SP diff out praegu küljes. No siis on meil need mõned ühendused. Tegemist on E3DX ja PCI 3D on siia märgitud. Ja tip top. Ma ei usu, kui tip top see praegu on. Nii, kruvid, mis üle jäid. Aga nuga tähele pange. Nii, siis on esipaneeli juhtmed, helikaabel ja kaks CD-ROM-i oli sellel. Ja nendega on mõlemaga suur probleem. Mitte kumbki ei tööta. Ma ei tea, kas sellepärast, et neil on laserid läbi või midagi, sest igatahes, kui ma ta töö selle üritasin lahtiselt tööle panna, ta ei töötanud üldse. Ja ta on päris must ka sees, nii et ma arvatavasti tõmban nad lahti täielikult, puhastan korralikult ära ja üritan nad kuidagi tööle saada. Päris huvitavad lahendused on leitud näiteks selle kaane jaoks, et hoopis selline kaan on. Mitte ei ole see magnet pantud siia hõljuma selle kohal. Aga praeguseks, üks asi veel, see täiesti töötas. Pildi sain ette ja jumal okei oli. Ma et panna selle kõrvale, sest sellest saab ka veel korralikku arvuti teha ükskord. Vaatame nüüd toiteblokki sisse ja vaatame, kui must on protsessor ka sees. Kohe võtame kaane pealt ära ja vaatame siis, mis aastal see on tehtud. Nii, garantiid ei ole veel, garantiisilti pole veel kõiki tehtud, järelikult garantiid teoreetiliselt kehtib veel. Nii, aasta 2001, 9. kuu, ehk siis september 2001 on see tehtud. Nii, natukene tolmune on. Ja mis meil siin siis on? See on üks sellistest toiteblokkidest, mis erineb teistest ikka ülipalju. Sellepärast, et tavaliselt see juhtneb pundar, mis on, läheb paremalt august välja ja see kõrge
voolusüsteem, mis siin on, on, see on lausa ära jagatud. Üleval on muundur, mis teeb vahelduv voolust alalisvoolu. Seal taga on näha ka üks trafo. Nii, siit tuleb siis sisse ja hoopis paremal pool on kõrge pingeala. Ja madal pingeala on hoopis siin teisel pool. Nii. Termokontrolleri süsteem on päris hästi tehtud. See on, näete, võt, see väike, oodake, okay, ei saanud päris fookustust korralikult paika, aga võt, see süsteem seal taga ongi see, mis mõjutab selle kiirust, selle ventilaatori kiirust. Termobot on võt, siia pandud, see roheline osa, siis on üks transistor, siis on veel kaks transistorit ja mõned neli dioodi ja ongi kogu moos. Siit tuleb sisse, nii, läheb siit üles, läheb sinna ja siis ventilaator tuleb siit. Siin on veel igasuguseid huvitavaid asju, nagu näha on. See kõrge pingeala on pantud siia päris ülesse hoopis. See osa on kõrge pingeala, tavaliselt me näeme seda ikka siin kuskil all või tavaliselt siin pool. Aga selle toiteblokki puhul on see pantud hoopis peale. Ja osa süsteemist, ülejäänud süsteemist on ka toodud siia üles. Siia on pandud veel lisajahutus. Võibolla selle jaoks, et juhtide õhku läbi siit alt, mitte et siit ülevalt läheks näiteks. Nii, seal on taga näha veel üks vooluregulaator. Siin on üks vooluregulaator. See on võibolla 7805. A või siis B või C. Nii. No, siis on meil muidugi kõrge pingeala. Diood. See on arvatavasti selle jaoks, et see kondensaator laeb ennast täis, kui ta vooluvõrku ühendada. Ja see diood tühjendab ta ära, siis kui ta on lahti ühendatud. Et põhimõtteliselt, kui ma näpud siia torkan, siis ma sätsu ei saa. Ja kui ma nüüd panen, siis ka ei saa. See on päris hästi... See on päris huvitavalt tehtud lahendus, ma polegi sõnes näinud, tavaliselt on kõik kogu süsteem siin alumise plaadi peal. Aga jah, ma puhastan ära, ventilaator teeb natukene hirmsat häält, on küll nagu vahetatud. Jade Looney oma on see. Jah, just te kuulsite õigesti, Jade Looney oma. Nii. Ta teeb natukene hirmsat häält, jah. Nii et natukene õli ja on nagu uus natukeseks ajaks vähemalt nii kaugud ära kuiva jälle. Või siis tuleb natukene tavotti panna. Ja vaatame nüüd ka tuleb protsessori. Kõigepealt juba selle protsessori kätte saamine oli üks paras nikerdamine. Polnud just kõige lihtsam asi. Ja see on must. Tegelikult ta pole must, ta on pigem rohkem nagu valge. Sest see saast, mis siin kõik sees on. Võtan selle juht mära. Vaja hetkel. Kõik see saast, mis siin sees oli. See on valge, nagu te näha võite. Just nimelt, see on valge. Tavaliselt näeme me mingit pruuni jura siin on ju, aga... Aga see kord on kõik täiesti valge. Ma rütkan selle nüüd kätte ka saada kudagi. Jaa, sain kätte. See on nagu mingi, ma ei tea. Tegu oleks just kui... arvutiga, mis oli kuskil jahu tehases, sest just nimelt jahu sarnast materjali on siin kuidagi kohutavalt palju. Ma arvan, et see läheb kindlasti nüüd suur puhastus, kus nõudepesumasinas just ei saa ka äkki pesumasinasse küll. Noh, seda protsessorit just ei tahaks pesumasinasse panna ja teda nii hulut pesta, aga võibolla saab selle, annaks saab selle märga suhteliselt lihtsalt kätte, et siis on pealt ära võtta siis julmalt pesta teda. Aga jah. Ma tean, kuidas inimesed ei hooli oma arvutitest. Võiks ju nagu vahepeal puhastada ka. Mina puhastan vähemalt iga paari kuu tagant oma arvutit suuremast tolmust puhtaks. Ma ei tea, miks nad arvavad, et
ju nad arvavad lihtsalt, et arvuti peab vastu sellisele mustusele, aga kui arvuti sisemus on juba selline, siis ma imestan, mis ta välja on visatud, sest ta ei tööta korralikult, sest ta ei saa jahutuski õieti siin. Ja siin praktiliselt kook hakkas küpsema juba, nii et noh, jah. Nii palju siis sellest arvutist. Tänan vaatamast, kindlasti subscribeige ja jääge lainele, sest peagi tuleb uus video ühe Denveri masina kohta.